artinya bermunajat nih kepada berhala. Ujar Habibun Najjar kurang lebih 70 tahun ternyata untuk minta disembuhkan penyakit. Para berhala itu tidak menyembuhkannya. Lalu kata para rasul daripada utusan Allah, kalau kamu mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka akan mendoakan, insyaallah penyakit kamu akan sembuh. Ternyata begitu Habibun Najjar mau beriman kepada Allah, lalu penyakitnya itu disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya ketika itu Habibun Najjar setelah menyatakan dirinya beriman kepada Allah, lalu Habibun Najjar menyatakan kepada kaumnya, wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Jadi ujar Sidin menyatakan, artinya nih, ayyu syai'in yamna'uni min an a'buda khaliqi alladzi abda'a khalqi. Jadi atas sesuatu apa yang bisa mencegahku untuk menyembah Allah yang menciptakan aku, Allah yang menjadikan aku. Wa ilaihi turja'un, dan kepada Allah lah kalian itu akan dikembalikan. Nah, ini pernyataan Habibun Najjar. Kalau pian baca surah Yasinnya memang kada ada kisah ini gua. Surah Yasin itu terjemahnya kada demikian. Lalu kata Habibun Najjar, a'attakhidhu min dunihi aliha. Apakah aku menjadikan, ujar Habibun Najjar, Tuhan selain daripada Allah? Tuhan selain daripada Allah. Nang mana selain daripada Allah? La tasma' wa la tanfa'. Dia tidak bisa mendengar dan dia tidak bisa memberikan manfaat. Wa la tughni an 'abidiha syai'an, dan tidak bisa memberikan apa-apa. Sedikit pun tidak akan bisa memberikan manfaat kepada orang yang menyembahnya. Soalnya yang disembah itu adalah patung atau batu wara. Nah itu. Cuma karena meyakini dia sebagai Tuhan, lalu seolah-olah dia bisa memberikan sesuatu. Iyuridnir rahmanu bidulil la tughni anni syafa'atuhum syai'a wa la yunqizun. Jadi nang naran patung itu, kalau ujar Allah memberikan sesuatu yang mudarat kepada seseorang, maka patung-patung, Tuhan-Tuhan daripada berhala itu sedikit pun tidak akan bisa memberikan syafaat, sedikit pun tidak akan bisa memberikan pertolongan. Kalau Allah menghendaki sesuatu, yaqdiru walam yaqdiru ala inqazi, maka para patung-patung itu tidak akan bisa menyelamatkan aku daripada azabnya. Fakaifa wa hiya ahjarun la tasma' wa la tanfa' wa la tashfa'. Nang kaya apa ya Habibun Najjar, para berhala itu hendak bisa memberikan manfaat, sementara dia tidak bisa memberikan manfaat dan dia tidak bisa memberikan syafaat. Wa hiya ahjarun, dan dia adalah batu. Nah itu, batu disembah lalu dianggap Tuhan, tentunya tidak akan bisa memberikan manfaat sedikit. Wala yunqizun ay la yaqdiru ala inqadhi min ajabillah, dia tidak akan bisa memberikan keselamatanku daripada azab Allah. Lalu Habibun Najjar, inni idzal lafi dhalalim mubin, menengkai itu aku ini benar-benar dalam kesesatan yang nyata karena tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala. Wattakhadtul asnama alihah, kujadikan para berhala itu sebagai patung, la fi khusranin zahirin jaliyyin, sungguh aku benar-benar di dalam kesesatan yang nampak, dalam kesesatan yang nyata. Nah, ini perkataan Habibun Najjar karena ingin memberikan nasihat kepada kaumnya Antakiyah tadi itu. Jadi Habibun Najjar menyatakan kepada kaumnya, inni amantu bi rabbikum fasma'un, sesungguhnya aku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada Tuhannya para rasul-rasul. Fasma'u qawli wa'malu binasihati,
Jadi ujar Habibun Najjar, dengarkan aku pandai jasini. Dengarkan apa yang aku ucapkan dan aku menasihati kalian seberatan. Aku mulai hari ini Habibun Najjar menyatakan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah karena daripada bejatnya orang-orang Antakiyah, kaumnya seorang, padahal dia orang yang terkemuka pada waktu itu. Karena kaum Antakiyah ini memang mentalnya sudah kada bagus, bejat, orangnya boleh dikatakan ya orang-orang yang beringas. Ketika Habibun Najjar memberikan nasihat demikian, wa'alana imanahu, dan menyatakan tentang imannya kepada Allah, wasabu alaihi wasbata rajulin wahidin faqataluhu, lalu mereka melompat dan menginjak-injak Habibun Najjar sampai meninggal dunia. Walam yakun lakun ahadun yamna'u anhu adzahum, tidak seorang pun dari ulama tafsir yang bisa mencegahnya, tidak seorang pun yang bisa menahan daripada keberingasan daripada penduduk Antakiyah sampai dikatakan dia meninggal dunia. Wa wata'uhu bi aqdamihim, mereka menginjak-injaknya dengan kaki mereka hatta mat, sampai meninggal dunia. Ada juga sebagian riwayat menyatakan ramuhu bil hijarati hatta mat, mereka melempari dengan batu-batu sampai meninggal dunia. Nah, begitu meninggal dunia, Tuhan langsung menyatakan qila dakhulil jannah, masuklah kamu ke surga. Ai falamma mat, ketika Habibun Najjar meninggal dunia, qala Allah taala lahu, Allah menyatakan kepada Habibun Najjar, udkhulil jannata ma'asy syuhada'il abrar, masuklah kamu hai Habibun Najjar kepada para syuhada, kepada para orang-orang mati syahid, jazaan ala sidqi imanika wa fawzika bis syahadah, ganjaran atas kebenaran iman kamu dan keberuntungan dengan kamu mendapatkan mati syahid. Jadi ujar Ibnu Mas'ud menyatakan innahum wata'uhu bi arjulihim hatta kharajat am'a'uhu min duburihi. Ibnu Mas'ud menyatakan mereka menginjak-injak Habibun Najjar itu, jangannya bahasa kita tuh sampai keluar ucus perut sidin itu dari pantat sidin sampai meninggal dunia. Itu kejamnya daripada penduduk Antakiyah. Tapi begitu meninggal dunia, Allah menyatakan udkhulil jannah, masuklah kamu surga, fa huwa yurzaqu fiha, dia diberikan rezeki di dalamnya. Qad azhaballahu anhu saqamad dunya wa huznaha wa nasabaha, Allah telah menghilangkan susahnya dunia, Allah telah menghilangkan sakitnya dunia, Allah telah menghilangkan capeknya dunia, Allah telah menghilangkan sedihnya dunia, maka Allah masukkan inya ke dalam surga. Nah, nangkai ini kisah ini Pak, ulama menyatakan tidak ada zalim di dalam Islam. Enggak ada zalim. Karena begitu dia dizalimi, kan dizalimi ini orang menyatakan beriman sampai diinjak-injak sampai mati. Wah, ini kejam sekali. Ternyata tidak. Itu tidak kezaliman, ternyata keberuntungan yang luar biasa. Habibun Najjar sangat beruntung mati diinjak-injak. Kan berarti kada zalim, karena Allah tuh maha adil. Maha adil. Lalu Habibun Najjar ketika matinya, matinya nih masih menyatakan kepada para kaumnya Antakiyah. Artinya Allah itu kada zalim. Nah, kezaliman yang dilakukan oleh seseorang di dunia itu sebujurnya kada zalim. Itu sebuah keberuntungan. Jadi dikatakan ujah biqala. Nah, di sini qala Habibun Najjar, qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Kan hari-hari kita baca surah Yasin ini Pak. Punya tahu pen kasanya rame baca Yasin nih. Rame itu bang, ya Allah. Wah, ini kisah Habibun Najjar, ini kisah Nabi. Wah, rame baca Yasin tuh. Belum kira walaupun kita membaca berpuluh-puluh kali kadang merasa bosan baca Yasin tuh. Kan? Apalagi medahkan bayasinan itu bid'ah, rasa kata bid'ah, rami banar dan dibaca kisahnya.
Ina qala ya laita qaumi ya'lamun. Jadi ujar dalam tafsir ini falamma dakhalal jannah, makanya kadang-kadang baca Yasin tuh Pak ini mengingatkan lawan kita. Nah jadi kita tuh ya Allah rame baca Yasin tuh, dasar rame itu Pang. Bakar ramian Pang punya tahu kisahnya tuh nah ya Allah, dasar rame baca Yasin. Nah jadi kita perlu tahu. Cuma kisah nang ini, Pak Ipian karena pendapat mencari kalau membaca di terjemahan Depak nih tuh, paling-paling terjemahan Depak tuh, qala ya laita qaumi ya'lamun. Dia berkata, duhai, nah itu bahasanya, ya laita, duhai, kalaulah seandainya kaumku itu mengetahui dengan apa yang aku dapatkan daripada Allah mengampuni diriku dan menjadikan aku orang yang mulia. Gitu aja kisahnya. Coba kita tahu kisah apa itu. Nah itu. Jadi ini perkataan daripada Habibun Najjar. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Ketika Habibun Najjar masuk surga, wa ayana ma akramahullah, Allah sudah menetapkan, Allah sudah menentukan, Allah memuliakan Habibun Najjar biha li imanihi dengan imannya, wa sabrihi dengan kesabarannya, wa tamanna ayya'lama qaumah bihalihi. Jadi sangat berangan-angan sekali Habibun Najjar ini, sangat berangan-angan sekali Habibun Najjar ini agar kaumnya mengetahui dengan keadaannya. Liya'lamu husna ma'alihi, artinya jakannya tahu nih ya Allah nih nah jakannya kawa ulun memberitahu kepada kaumku ulun sekarang nyaman banar beuntung banar gara-gara pian menginjak ulun, gara-gara pian melempari ulun atau menginjak ulun sampai mati. Ulun sedikit pun kadang merasa dizolimi, jakannya bahasa itu ya. Ulun sedikit pun kadang merasa disakiti, justru pian telah memberikan sorga kepada ulun. Gara-gara perbuatan ulun, Allah muliakan ulun, Allah berikan tempat yang layak, tempat yang luar biasa, yaitu Allah memberikan surga. Liya'lamu husna ma'alihi. Ya laitahum, duhai kalaulah mereka mengetahui. Bisababilladzi min ajlihi, disebabkan karena kematian sidin nang cara demikian itu, ghafara li rabbi zunubi, Allah ampuni dosa-dosaku, wa akramani bidukhuli jannatin na'im, kemudian Allah muliakan aku dengan masuk surga. Jadi Ibnu Abbas ini kan ahli tafsir kalau zaman Nabi, makanya orang yang doakan Nabi, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil wa alhiqhu bis salihin. Ini orang yang dapat doa Nabi, ya Allah, Allahumma faqihu fid din, pahamkan aku dengan ilmu agama, wa 'allimhu ta'wil, ajarkan inya ya Allah tentang at-ta'wil tafsir, wa alhiqhu bis salihin, sertakanlah dia dengan orang-orang saleh. Nah itu dulu tadi doane minta menjadi orang saleh. Nah, saleh. Nah ini doa Nabi pada Ibnu Abbas. Makanya Ibnu Abbas itu ahli tafsir. Jadi Ibnu Abbas mengomentari ayat ini, nasaha qaumahu fi hayatihi wa nasaha ba'da mamatihi. Habibun Najjar bernasihat lawan kaumnya semasa hidupnya. Ya semasa hidupnya menyatakan, inni idzal fi dhalalim mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Baca nang ketub yan. Nah, ini kisahnya. Rasa karamian tuh Bang baca Quran nih. Walaupun kada bergambar baik. Kalau HP bergambar kalau. Makanya Quran tuh kada menarik, kada ada gambarnya. Jangannya Quran itu bergambar kayak HP kita baik. Ada gambarnya, apalagi gambarnya hidup ulang. Wah, kita akan takutanan baca akan bisa banyak sadar kita baca Quran karena beritanya masalah nang goib aja ya kalau. Jadi sebenarnya orang percaya dengan sesuatu nang kada nampak itu nang hebat, nang nampak tuh menipu padahal Pak. Ya Allah, nang nampak tuh menipu. Jadi kita beruntunglah orang nang meyakini nang kada nampak. Bila meyakini nang nampak tuh ternyata menipu. Dunia ini nampak kalau apalah ada ditipunya sebulan kita baik. Nang kada nampak tuh akhirat nanti nyata itu
Bila kita wayak beriman dengan nang kada nampak membawa keberuntungan lawan kita. Bani kan kada nampak kisahnya, kada kelihatan kisahnya, kada ada gambarnya. Tergantung kita, nah bila kita mau mendalami isinya, insya Allah kita akan menambah kuat. Nah jadi ujar Ibnu Abbas, Sidin itu bernasihat dengan kaumnya semasa hidupnya. Wa nasahahum ba'da mautihi, sampai matinya aja bernasihat. Mana buktinya bernasihat? Qala ya laita qaumi ya'lamun. Jakanya tahu ya Allah, na kaum punna, jakanya kawan ya Sidin dihidupakan kembali, hendak hidup mengesahkan aku di sana nyaman bana aja Sidin. Gara-gara ikam ini hon baik. Jadi kada ada kezaliman tuh. Cuma kita melihat nang di dunia merasa dizolimi, merasa di ini. Sebenarnya itu keberuntungan nang luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lalu ujar Tuhan dengan demikian, "Wa ma anzalna 'ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samaa'i wa ma kunna munzilin." Ini ayat ini tahqiran lahum, tahqirun lahum, hadza tahqirun lahum. Ayat ini untuk menghinakan penduduk Antakiyah, wa tasghiru lisanihim, betapa kerdilnya sifat kaum Antakiyah itu, sehingga Allah kadang menurunkan lagi pada kaum itu sesudahnya jundum minas sama, tentara dari langit. Nah, malah dan diturunkan oleh Tuhan, in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum khamidun. Jadi karena akibat perbuatan daripada kaum Antakiyah terhadap para rasul-rasul Allah, pada utusan-utusan Allah termasuk kepada Habibun Najjar, lalu Allah perintahkan kepada malaikat Jibril. Nah, Allah perintahkan kepada malaikat Jibril ini sebagai azab. Lalu malaikat Jibril, qala al-mufassirun, telah berkata ahli tafsir, wa fil ayah istihqarun li ahli ihlakihim. Ayat ini untuk menghinakan dan menghancurkan penduduk Antakiyah. Sudah Allah menghancurkan satu umat saja, habis satu generasi, habis sampai ke akar-akarnya. Kalau Allah hendak dah tumat saja, Allah hendak menghabisi sekelompok kaum, kebejatan mereka, kekurang ajaran mereka, keberengsekan mereka dengan para utusan Allah. Lalu Allah di sini mengirim malaikatnya untuk menghancurnya. Dalam sebuah riwayat dikatakan, lamma qutilu Habibun Najjar, ketika dibunuhnya Habibun Najjar, ghadaballahu ta'ala lahu, Allah mengutuknya. Namun sudah Allah mengutuknya, Pak. Padahal Habibun Najjarnya senang, jangan dibinasakan, jangan dihancurkan, biar mereka tuh melihat ulun ya Allah, nang kayak pembalasannya dengan yang pian berikan, kada ada apa-apanya mati itu sekalinya. Tapi Allah di sini mengutuk, ghadaballah, Allah murka dengan perbuatan daripada penduduk Antakiyah. Nah jadi kita tuh kadang-kadang pula ya jualah. Ini menurut ulun bang, terserah menurut pian lah. Perlu bahasa itu diluruskan. Lalu kan jakanya bahasa kita, hantu nasi kampung Antakiyah itu gara-gara membunuh Habibun Najjar, katulahan sekampungan. Nah, bahasa katulahan itu Pak, perlu juga kita luruskan. Jadi orang tuh katulahan sekampungan gara-gara membunuh Habibun Najjar, atau gara-gara mereka kada beriman dengan utusan Allah. Bukan rasulnya yang bisa mengatulahi apa bahasa Jawa? Katulahan, mengatulahi gitu kah? Nah, bukan Habibun Najjar bisa memberikan katulahan. Allah nang marah, disinilah keadilan Allah. Kan kita kan biasa gitu malah tuh pian tunjar gara-gara sidin tuh katulahan. Kalau Rasul kada katulahan bang mai. Itu disebabkan karena mereka bersikap demikian, Allah memberikan ganjaran sesuai dengan perbuatan mereka. Nah bahasanya di sini di bahasa Quran bang palalun kada mengambil bahasa apa-apa, jadi kada ada istilah katulahan toh. Nah itu artinya katulahan manusia itu seolah-olah manusia itu memberikan sebuah mudarat kepada orang lain. Nah memberikan mudarat hanya Allah. Nah, jadi nang kayak apa katulahannya nih? Jangan bahasa kita katulahannya
Allah perintahkan, Allah utus malaikat Jibril, disuruh Tuhan fasaha bihim sayhatan wahidatan, disuruh malaikat Jibril baku ciak aja, cuma kayak baku ciakannya, nah ini kan tahu baku ciak suara dari langit kayak apa, balulung, nah ya Jibril balulung, siapa yang menyuruh ini? Allah. Tuh aja Allah, Jibril. Tuh penduduk Antakiyah nang kurang ajar, tuh penduduk Antakiyah nang kada Muhammadi Habibun Najjar. Dia orang yang beriman kepadaku, tuh kepada utusan-utusan para nabi, mereka mendustakannya, mereka hendak membunuhnya. Berteriaklah kamu wahai Jibril. Berteriak Jibril. Begitu berteriak Jibril, nah bunyinya nang kayak apa? Kada tahu Pak. Pokoknya malaikat Jibril sesuai dengan suruhan Allah berteriak sidin fa umira Jibril fasaha, maka fa amara Allah Jibril, Allah perintahkan Jibril fasaha bihim, berteriaklah Jibril sayhatan wahidatan, sekali baku ciak aja, famatu an akhirihim, maka matilah penduduk Antakiyah sampai ke buyut-buyutnya habis. Waktu orang sampai kayak apa kuciakannya. Nah jadi jakannya bahasa kita untuk katulahan terjal. Wa ja'ala tariqa isti'salihim bisayhah, pokoknya sampai ke akarnya habis. Makanya penduduk Antakya itu sudah kada ada lagi. Jadi dikatakan dia itu berada di sebuah laut, kampungnya itu sudah di laut. Ya hasratan 'alal ibadi ma ya'tihim mir rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ya asafa 'ala haula'il mukadzibin li rusulillahil munkirina li ayatihi wa ya hasratan lahum ma ja'ahum rasulun illa kadzabuhu wastahza'u. Betapa sedihnya, betapa meruginya bagi orang-orang yang telah mendustakan utusan-utusan Allah, bagi orang yang mengingkari dengan ayat-ayat Allah, dan betapa ruginya atas mereka. Datang Rasul didustakannya, datang utusan Allah dilecehkannya, diremehkannya. Wa hakadha adatul mujrimin fi kulli zamanin wa makanin. Inilah kebiasaan orang-orang al-mujrimin, orang-orang yang senang melakukan dosa, orang-orang yang senang melakukan maksiat pada setiap zaman. Itu nangka itu gayanya. Nah, gaya itu nangka itu. Qala fil Hasyiyah al-Baydawi, dikatakan dalam Hasyiyah al-Baydawi, innahum ahqa bi annahum yatahassaru ala anfusihim. Ternyata kerugiannya untuk diri mereka juga. Kerugiannya untuk diri mereka juga. Fa innal amra, sesungguhnya perkara itu kembali pada diri mereka sendiri. Nah ini sebagai pelajaran buat kita seberataan. Ayat ini pun juga secara tidak langsung adalah memberikan nasihat toh akibat daripada orang-orang yang mendustakan para rasul. Akibat bagi orang yang tidak percaya dengan ayat Allah. Nah itu langsung diturunkan oleh Allah azabnya. Lalu ujar Tuhan, alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un. Apakah alam yarau, bukankah mereka melihat berapa banyak yang sudah kami hancurkan orang-orang sebelum kalian. Innahum ilaihim la yarji'un. Sesungguhnya mereka kada ada lagi nak kembali. Begitu hancur di muka bumi, tenggelam di muka bumi, dibinasakan oleh Allah, sampai wah ini kada ada publiknya lagi. Nah, ini Al-Qur'an memberikan teguran kepada kita, nasihat kepada kita. Artinya orang-orang dahulu itu sudah banyak contoh-contohnya, maka hendaklah kita banyak-banyak mengambil pelajaran lewat sejarah. Itu sejarah itu sebagai bukti yang nyata buat kita. Jadi jangan coba-coba kita melakukan yang seumpama demikian. Lalu dikatakan semuanya itu lamma jami'ul ladaina mu'darun, semua umat-umat yang terdahulu atau yang akan datang satahduru lil hisabi wal jazaa yaumal qiyamah. Nanti mereka itu akan dihadirkan pada hari kiamat
ni kaum Antakiyah, ni kaum Ad, ni kaum Samud, ni Fir'aun, ni Abu Jahal, ni Abu Lahbin, semuanya dihadirkan pada hari kiamat. Mulai ulama, mulai umat-umat yang terdahulu sampai umat-umat yang akhir zaman dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa? Lil hisab, untuk berhitung semua amal perbuatan, wal jaza, untuk mendapatkan ganjaran pada hari kiamat nanti, baina aidi ahkamal hakimin, di hadapan Allah yang maha bijaksana. Fayujazihim bi amalihim kullaha, fayujazihim bi amalihim kulliha khairuha wa syarruha, semuanya itu diberikan ganjaran, baik nang baik, buruk nang buruk, semuanya dapat ganjaran. Pokoknya nang berbuat baik kebaikan buat dirinya, nang buat buruk keburukan buat dirinya. Nah, jadi itu sudah hukum Allah. Jadi makanya ketika Abu Jahal meninggal pun pernah dipandiri oleh Nabi, ya Aba Jahlin, wahai Abu Jahal, kayak apa pian dikubur, mendapatlah apa yang pian lakukan di dunia ini, mendapatlah pian ganjarannya. Jadi Sayyidina Umar, ya Rasulullah, buat apa mandir yang sudah mati itu? Iya, ujar Nabi, inya mati, tapi inya mendengar dengan ucapanku. Man, itu kayak apa akibat pian berbuat demikian? Jadi baik, kita ini kada usahlah hendak melawan-lawan Allah Ta'ala itu. Allah dilawan, Allah ditentang, mengalihi aja, mengalihi aja. Nah itu, ini pelajaran buat kita seberataan bagi orang-orang yang menentang daripada hukum-hukum Allah, orang-orang yang hendak mengubah-ubah daripada peraturan Allah. Wal'iyazubillah. Itu habis kisah sudah Habibun Najjar. Lalu ayat selanjutnya ujar ulama, lamma dzakarallahu ta'ala qissata ahlil qaryah, ketika Allah mengisahkan tentang penduduk qaryah Antakiyah, wa ahlakallahu lahum, Allah hancurkan binasakan mereka, bisayhatin, dengan sekali teriakan, bisa bitakdzihimul mursalin, karena mereka mendustakan para rasul-rasul. Lalu zakarahuna adillata wal barahin ala qudratillahi wa wahdaniyatih, Allah di sini mengisahkan tentang kekuasaan Allah, mengisahkan tentang kemahaesaan Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang Allah ciptakan. Nah, lain lagi kisahnya Pak Ibu Ainek. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa 'anabin wa fajjarna fiha minal uyun liya'kulu min thamarihi wa ma 'amilathu aydihim afala yashkurun. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Padahal pula mengisahkan kaum Antakiyah ini, nah Yasin ini dibacakan lawan orang mati lah. Jadi mujakannya paham nang mati kisah nang ini takutan juga sidin benang kita nih kan, Yasin dibacakan buat orang mati, lalu kan dikisahkan nang ini kita nang dikisahkan itu nih, nang inni wa maliya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Buat apa aku kada beriman lawan Tuhan, mun pacang bulikan juga kita seberatan, kapan buliknya menghadap Allah. Nah, pian nang mati kayak apa? Nang orang mati nih, jakanya paham dibacakan ayat itu, mah gelisah benar coba. Kita nang mati nih dibacakan Yasin. Bayo. Ayat itu kan memberikan peringatan, wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Nang kaya apa kita nih hendak ada menyembah Tuhan, nang kaya apa kita hendak ada beribadah lawan Allah, nang kaya apa kita hendak ada sembahyang, nang kaya apa kita menentang hukum Allah. Kita ini diciptakan oleh Allah, kepada Allah kembali. Nah, a'attakhidhu min dunihi alihah, apakah kamu menjadikan Tuhan selain daripada Allah? Sedih bae nang mati dibacakan ini. Sebujurannya, a'attakhidhu min dunihi alihatan iyuridnir rahmanu bidurrin la tughni anni syafa'atuhum syai'aw wa la hum yunkizun. Apakah aku ujar Ibnu Najjar menjadikan selain Tuhan? Apakah kita ini nak menggawi sesuatu yang seolah-olah kita ujar Tuhan hayya 'alas shalah, itu pai bahasa tauhidnya
bahasa orang nang belajar ilmu tasawuf itu nang bana azan tu Allah Ta'ala maksudnya bukan Allah Ta'ala nya bikungan ada maksudnya sidin kawa azan tu siapa nang mengawakan Allah, suara nang keluar tu siapa nang mengeluarkan Allah, hakikatnya dari Allah. Jadi memang amang itu nang azan hakikatnya ini panggilan daripada Allah. Hayya 'alas shalah, mendengar suara ingat Allah, melihat nang azan itu ingat Allah, nang memanggil itu Allah. Lalu kita kadang-kadang bahasa Banjar kada ilui-ilui pas mati a'attakhidhu min dunihi alihah, apakah pian menjadikan Tuhan selain daripada Allah? Dikiau Tuhan pernah kada heran-heran, kada sedih lah pernah mati Pak. Nah, jadi jawab belajar mun nang itu ini sedih Pak ya jadi itu ini ijalla fi dhalalim mubin. Mun nang itu ulun ni bujur-bujur sesat, bujur-bujur kada beriman kepada Allah, munafik masih. Nah, ulun sudah terbantai mati, bangun kada kawa, makan kada kawa, pandir kada kawa. Kada sedih lah nang mati Pak. Nah, tapi nang bujur mendengar oh ini baca kira dakhulil jannah kanang baik kan tadi no sidino okon daja jin kujuk-kujuk mau urusan umat, okon daja sidina belapah mau urusan umat, kepentingan pribadi sidin dikalahkan, kepentingan anak bini sidin dikatakan. Tapi bagi yang sudah meninggal demikian, ujar Tuhan, kila dakhulil jannah, masuk pian surga mangai, pian sudah uyuh banana mengatur nini, pian uyuh banana nang kaini kina, kuciak ajan pian na ini, kada diherani ruang kada ngeran, aja kada apa-apa, dah pian ampeh dah urusan dunia sudah, udah kada capek lagi, dah kada uyuh lagi, kila dakhulil jannah, masuk pian surga mangai. Oh jasidin nena pian mangai nang dahulu ulun di dunia na kada pian dengare, ulun dulu waktu dunia kada pian herane, ulun di dunia pian sambat macam-macam. Nena ulun di dunia di akhirat ternyata ujar Tuhan kila dakhulil jannah, masuk pian mangai ke surga. Ya Allah jakanya kau ya beri pang kesempatan ulun na 2 menit aja pandir, ulun pandir akan betapa nyamannya di sana. Jadi pian ini, oh jakanya gitu kan. Ibaratnya tuh kila dukhulil jannah, masuk pian mangai ke surga ujar Tuhan. Nah itu kan masuk ke surga, qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Oh majana mati ya Allah ya Allah ya Allah. Ini nang bagus, nang ada bagus. Makanya itu ada kisah baik, kisah inilah. Orang ini meninggal dunia disuruh kajiakan sedin dibaca sedin ayat ajab habis apa nak pun rumah nih mang ganti ayat jangan itu mang kasihan sedin nang mati dikisahkan ini nang ayat azab aja ayat nang kisahnya azab Allah aja beruntun dibaca sedin. Jadi orang tuh mang tolong pengganti seperti ayat dibaca sidin malakum masalakakum fi saqar, kenapa pian mang diajab di dalam neraka sakar? Qalu lam nakum minal musallin, ulun dulu waktu sembahyang ulun waktu dunia kada sembahyang, kada penyembahyang, sibuk sampai sembahyang parai, sibuk sembahyang belang kambingan, sibuk tuna ujar Al-Qur'an masalakakum fi saqar, kenapa pian berada dalam neraka sakar? Qalu lam nakum minal musallin, ulun pang dahulu bahari itu kada sembahyang. Dibacakan ayat ini jadi jana ampun rumah makasiannya nang mati ini sing sembahyangan pae. Ganti. Nah disuruh ganti pala ayatnya jenang tukang baca, insyaallah lu ganti sesuai bayarannya. Paham dia nang tukang baca nih. Aja gampang aja biar aja kena belabe rumbarina. Kita transaksinya berapa 500 sejuta. Oh menang kayak itu jasin ayo lu ganti ke surah Al-Baqarah turut bacaannya. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannah tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utubihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajum mutahharatu wa hum fiha khalidun. Wa kisah surga seberataan, kisah bidadari, makanan-makanan surga.
Nah jasidin nyaman mendengar. Jasidin sesuai ayat, sesuai dengan bayarannya itu nah. Ini dia Pak ini. Ya julun wah ini kan mengaji di kuburan tuh banggar Pak. MTQ tadi, musabakah tingkat kuburan. Karena tingkat nasional kada. Ini Pak kada para sulun bisa sedih juga matilah. Munang mati ini kada nyaman. Nah itu. Lalu dia Tuhan wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Nah ini pangpai baca Quran nih sebujurannya aja nah. Biar sedikit baca Quran ini tapi paham rame ya Allah. Mun baca Quran banyak-banyak nih kawai 2 hari sebigigin kawai baca Quran nih. Cuma nang bahan cap aja kan wa yadullahumul mudahhin itu kawai itu bisa 2 hari sebigit tapi ento. Nah cuma orang baca nang bagalai kena wa ayatullahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha faminhu ya'kulun. Nih jatuhan nih ngatakan dia wa minal ayatil bahira wa alamatiz zahira ad-dala ala kamali qudratillah wa wahdaniyatihi, termasuk di antara tanda-tanda ini di antara aja baik kada seberataan di antara itu sebagian kecil tanda-tanda kebesaran Allah, tanda-tanda nang jelas nang menunjukkan ala kamali qudratillah, atas kesempurnaannya kekuasaan Allah, atas kesempurnaannya kemahaesaan Allah yang sangat agung. Apa itu? Wahiyal ardul yabisah wa ayatul lahumul maitu ardul maitatu ahyainaha. Tuh jatuhan bumi nang kering, tandus, mati, kada ada batu tumbuhan. Ahyainaha, kami hidupakan. Mohon, siapa nama hidupakan tuh? Bukan tukang siram, bukan tukang pupuk, bukan tukang nanggali sawah. Aku jatuhan. Nah, ya kita ini bisa kada ingat, Pak. Bisa kada ingat. Nah, jadi Allah nang menjadikan, nah, Allah juga nang sebenarnya kembali kepada Allah nih. Ini sebenarnya ayat ini ayat tafakuran, perlu kita merenung. Nah, kita ini merenungnya gawian aja yang direnungkan. Apa aja sedang gawian limbah ini pernah kada cocok. Itu aja kita katuju tafakurnya. Kalau ibu-ibu tafakurnya sebenarnya masakan apalah hari ini dia sedih semalam kangen asam sudah jua, kemudian iwak bahampap sudah jua, apalagi dia sedinahan kok di sini camuyak juga kami di sini batu tukar nih, apalagi nang balum sayur bening. Nah akhirnya sini menggawi sayur bening nyaman masakannya karena sini sudah tafakur. Ini tafakur ibu-ibu ini sayur menyayur aja tafakurnya. Coba nangka ini ditafakuri. Nah itu dikatakan tafakkar sa'atan, bertafakur sesaat. Sesaat itu apa? 10 menit, 1/4 jam. Itu melebihi ibadah tahunan kalau bapian telah misalnya kayak pengurus masjid jalan tafakur sidin ini bagusnya kayak apa ini itu tafakur tuh baik. Tafakur tuh kada mutlak harus yang duduk ini Bang jalan ya ini tukangnya punya kawan nih dikesiniakan sedikit lah itu tafakur tuh hasilnya luar biasa lah daripada singgawi gawi timbul kada bagus karena kada tafakur. No apalagi arsitek kalau tafakur wah sedin malam-malam gambar tafakur. Nah kalau kita tafakur lawan ayat-ayat Allah, tafakur lawan yang kita lihat nyaman, Pak. Nah, dia juga tafakurnya hendak berbini, ya. Nah, tafakur hendak menambah bini. Nah itu tafakur juga. Kayak apa caranya biar mamanya ini kada menyangit. Nah itu tafakur juga tuh. Sidin, pikir sidin.
nang kadua nang kayak apa kada ketahuan pikir sidin. Maka tuh trik-triknya sudah diulah. Nah itu barakat tafakur alhamdulillah tak wujud juga. Nah itu. Makanya orang tafakur tuh kada banyak bunyi mewujudkan sesuatu. Nah Pak. Nanti orang nang wabini 2 3 ikut tuh ranai aja. Nung pusing pandir-pandir tuh daharapan buai, pian daharapan, nung pendor kayak so bini 2 3 tuh pandirnya aja, kesimpulannya takutan jauh lah di rumah. Nyenang, nang harat tuh nang begini pejarana aja, tapi di jalan sini jalan itu, pak tapakurnya mantap itu pian nih. Nah, kita maunya kita tafakur dengan kekuasaan Allah. Itu aja Tuhan. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha. Nah, gitu Tuhan. Itu jasidin tena. Itu termasuk kam jasidin tanda-tanda kekuasaan ku Allah taala. Bumi nang gersang. Kawalah pian nih. Di mun Tuhan namu makannya. Itu jatan bumi nang gersang tu siapa kawan nang menyuburakan? Belum kawannya apa ai? Siapa kawan? Ada kawa bay. Yang mana? Jadi airnya kada ada. Ayo kayak babian. Pikirakan situ bimat. Nah itu. Pokoknya bila nyama orang tapakur tuh bay, bujur hasilnya. Tukang tuh bila nyanang ranai, kada banyak bunyi. Wah pandai lihatnya nah. Ini. Wah tuh tukang tuh hebat tuh. Bila tukang pernah banyak pander tuh, berarti kurang tuh tukang tuh kurang tapakur. Iyan lah nyentuh nang beranai ini, tenang harap nang beranai itu harap terbaik itu. Nya tafakur. Nah kita punya kawan kita nah tafakur ini bagus baik, bujur. Lalu menambah kita dekat dengan Allah. Dengan tafakur menambah sujud kita dengan Allah. Dengan tafakur menambah syukur kita dengan Allah. Dengan tafakur menambah hikmat kita dengan Allah. Itu tafakur ini. Itu ya Tuhan, tanah tandus mati kami hidupakan. Wah ini mun kita kadang mengajikan sini ya nang aku nama hidupakannya mautul ar matinya tanah wa ihya'uha nang kaya apa Allah menghidupkannya bil ghaiz dengan hujan. Wa idza anzalallahu 'alaihal ma'a bila sudah Tuhan turunkan hujan ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Tumbuh-tumbuhan keluar, tadinya tanah bangkang faid hujan lebat timbul ada iwak. Di mana iwak nih? Nah, mau dipikir ya Allah, padahal tanahnya tandus tanya kedada, jangan iwak ya Allah, manang dia nang tanaman aja mati, tapi bisa subur, tanaman subur, babanyu iwak keluaran, kodok biintaluan. Luar biasa nih Pak Ai. Nah aneh itu iwak panting tuh timbul gonolnya aja bila beranaknya, bila bintalunya. Nah itu pun dipikirkan, kita pikirkan. Maka akhirnya terucap subhanallah, maha suci pian ya Allah. Nah wa akhrajna minha habban faminhu yakulun. Limbah dihujani oleh Tuhan bihadzal ma'i, maka keluarlah berbagai macam biji-bijian, bermacam buah-buahan, bermacam sayur-sayuran. Untuk apa? Untuk kita makan seberataan. Nah, dimakan ya Allah. Ini nah ya Allah dari pian. Nah, makanya Pak Ai, makanya pian lah ulun bila jadi orang bacaan makan pertama tuh rasa mahapak lawan sidin toh. Bacaannya imam membaca Allahumma barik lana atau bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Jadi niatnya apa ya Allah, ulun makan untuk menunda kematian. Makan tuh hanya sekedar menunda kematian. Wujur juga tulun sidin nih. Itu aja. Ya Allah, ulun makan untuk menunda kematian. Ini tadinya kadada pian adakan, pian hidupakan, lalu jadi buah-buahan. Ulun makan ini untuk menunda matinya. Lalu timbul pemikiran, kita makan ini untuk hidup kah? Makan untuk hidup, apa hidup untuk makan? Untuk apa Pak? Makan untuk hidup, apa hidup untuk makan?
Bu, ayo makan untuk hidup apa hidup untuk makan? Hidup untuk makan. Bila kada makan kada hidup. Ulun di gontor Pak Kiai itu juga. Kita hidup ini buat apa? Dia sedih. Oh, ini bahasa Jawa Bang. Hidup untuk makan apa makan untuk hidup? Kambing makan dia sedih. Ayam makan. Sekarang kita hidup untuk bingung pian, mungkin bingung juga sama. Mau hidup untuk makan, kau makan aja. Bila kada makan kada hidup. Bila makan untuk hidup, ulun ini atau haina makan biar kau untuk hidup ulun. Hidup ulun untuk beribadah, bukan untuk makan. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hari-hari kita baca baik. Nah, ujulun bujur juga sedini kasih tuh larinya. Nah itu. Jadi makan tuh hanya untuk menunda kematian. Cuma tapi gancang jo makan Pak Ai. Nah ini ngalihnya. Ini nak awak belamak, ulun pikir cadang dikurangi makan. Coba makan sedikit aja sapiring aja kada bertambah. Sakanya ada 2 jam nak makan pulang. Nah ini ngalih. Ya Allah. Ini apa hidup untuk makan apa makan untuk hidup ini? Wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Ya Tuhan, kami keluarkan itu sebenarnya buat makan. Buat makan perlu makan ini. Wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nab. Kami jadikan ujar Tuhan dengan nang tadi itu buah-buahan, tumbuh-tumbuhan keluaran. Jannatin min nakhilin wa a'nab. Kebun-kebun. Kan jadi kebun kalau dibuat tumbuhan jadi kebun. Tapi nya karena di Arab kebunnya itu nang keluar anggur lawan korma. Nah itu, nah Quran turunnya di Arab baik. Nah jadi kita nang di Banjar nih Bang, mengkias saja kita di Banjar nih baneh keluaran, pisang bebuahan, mangga bebuahan, nah buah lengkeng, buah naga, keluaran seberataan. Nah itu, jadi luar biasa Pak. Wa fajjarna fiha minal uyun. Itu aja Tuhan kulancarkan air, mengalir mata-mata air. Liyakulu min samarihi wa ma amilat suaidihim afala yashkurun. Nah seberatan tu aja Tuhan, banjurnya aku keluarkan tumbuh-tumbuhannya sampai jadi kebun untuk makan kalian seberatan aja Tuhan dari buah-buahan tu wa ma amilat suaidihim. Wa ma amilat suaidihim. Nah ini Pak Ima ingatkan lawan kita. Mereka makan dari berbagai macam buah-buahan. Semua yang mereka ada nang mencangkul, ada nang petani ini dan sebagainya. Itu naja Tuhan yang kalian makan itu wa ma zaka kullu illa min rahmatillah. Semuanya itu dari rahmat Allah, bukan dari usaha tangan kalian. Bukan daripada kemampuan kalian. Makanya kan la bisa'ihim wala biqaddihim wala biquwwatihim wala bihaulihim. Kalian bisa dapatkan rezeki, kalian bisa dapatkan tanam-tanaman, kalian dapatkan dijual di pasar jadi duit jadi ini. Kesemuanya itu ujar Tuhan bukan dengan usaha kalian, bukan dengan capeknya kalian, bukan dengan kekuatan kalian, bukan dengan kehebatan kalian. Walihada semuanya itu adalah daripada rahmat Allah. Afala yashkurun. Maka apakah mereka kada bersyukur dengan nikmat yang Allah berikan seberataan. Nah bila orang paham ke sini Pak Ai, lalu bujur ini bukan aku, semuanya dari Allah. Nah turunnya dari Allah, kita makan, kita kembalikan pulang kepada Allah. Bersyukur, bila bersyukur itu lalu rajin sembahyang, ya Allah pian memberi ulun ini, lalu rajin
Allahu Akbar. Kadawani hendak menantang Tuhan nih. Mun kita pikir, nah ya Allah, ternyata kita ini sekedar ya apa ada baik. Disuruh bersyukur, jadi disuruh bersyukur. Nah itu nah. Cuma kita ini kurang syukur. Bersyukur tuh kayak apa? Ya minimal alhamdulillah. Cuma alhamdulillah itu kawai seberataan. Bersyukur itu adalah menggunakan pemberian Allah sesuai dengan nang Allah senang. Jangan sampai kita gunakan pada sesuatu nang Allah murkai. Jangan sampai kita gunakan sesuatu nang Allah benci. Itu kufur nikmat. Bila seseorang kufur nikmat, tabaddalun ni'am bin niqam, maka nikmat itu akan berubah menjadi bala. Nah, kita bila kada bersyukur Pak jadi bala. Nah, itulah ini ayat tafakuran sebenarnya Pak. Jadi kita perlu tafakur ya Allah. Kalau kadang-kadang menyapu halaman teman. Daun itu guguran nah, gugur. Siapa nang menggugurakan daun? Siapa Pak? Allah. Nah, masa Allah gugurkan daun? Allah. Kenapa jadi Allah gugurkan daun? Angin. Nah, angin bertiup guguran. Nang menyuruh angin bertiup itu siapa? Allah. Nang menciptakan angin siapa? Allah. Oh berarti Allah nang menggugurkan. Nang menyapu ini bang siapa? Nih, nang menyapu ini bang siapa? Nang menyapu ini Haji Aspan. Haji Aspan ini siapa? Nang mengawakan menyapu. Tangannya klek klek klek. Allah. Maka mau ambil Allah. Kadajar inya paculpan tangan ulun suruh nyapu, ada bisa nyapu sekalinya. Berarti semua dari Allah, datang dari Allah. Allah. Lalu menyapu aja nah. Biar kada bahasa sambatan kalau menyapu Allah, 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 Allah. Bagus dia pang itu. Kada berbunyi ya Allah, gugur Allah, nang mengambil, mengawakan Allah, membuat kebak sampah Allah. Mana nang kada Allah? Makanya jangan ulama la ilaha illallah abdul zikri, seabdal zikir, sehebat-hebat zikir, sehebat-hebat amalan mengucapkan la ilaha illallah. Kada ada nampak di muka bumi ini kecuali Allah. Pohon nampak Allah lah, gawian Allah. Bukan Allah bercongkongan di atas pohon, syirik hukumnya. Nah, itu Pak itu. Jaddidu imanakum biqauli, perbahurilah ujar Nabi iman kalian dengan mengucap la ilaha illallah. Nah, ingat. Ya orang nang bahuma ingat Allah, apa-apa aja ingat Allah. Walaupun disambat baiklah paham nyambatnya. Nya ada juga jadi kamlah jangan memandang aku nih batukang jadi tapi nah sebuting paku Allah, Allah, Allah. Wah itu ngalih itu Pak. Bata gugur kita catuk tangan. Paku ini nah tercatuk tangan tokol harus membuang sekalinya. Kurang ajar. Siapa nang kurang ajar? Nih, makanya Allah tercatuk tangan buang kurang ajar benar tokol nih jar. Nah, makanya ucapan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aja gendeng bae ya Allah. Itu kan sebuting nanti Vietnam. Bini menyangit ingat Allah. Wah ini Allah nih menakdirkan kita disangiti bini kada jadi membalas. Nah, itu kalau Pak kada jadi menyangit. Sumpahi orang bungol pian nih. Ya Allah, tahu ulun dengan suara ini ulun ni bungol. Bila ulun ni menyangit berarti ulun ni sombong. Ampuni dosa ulun ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Nah, tak mama ibu ini kami banyak singgawian. Nah, jadi jenang laki inya menyai bagawi itu kada wajib. Wah ini ya. Jenang ini pun bisa diulahnya pakai alibi ini, nang kolel-kolel. Ya Allah. Bagawi itu kada wajib kalau Pak. Nang wajib itu sembahyang lawan puasa. Nah,
bila begawi wajib, bila kada begawi dosa. Makanya pensiun ini begawilah. Di rumah aja ulir. Nah, nya sudah sampai makamnya sebulan datang duit. Oh, ini makam beliau sudah makam pensiun. Nah, ini nang kada pensiun ini paksa begawi. Ayo bubarang aja lah. Ya Allah. Aja baik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka.